Ungqongqoshe wezokuhlaliswa kwabantu kusifundazwe eGauteng uTasneem Morara kanye nemeya yakumasipala waseKuruleni uNkosi Ndiphile Xhakaza banikezeleke ngezindlu kulabo ababelwe ukuhlomula ohlelweni olukhulukazi lokwakhela umphakathi izindlu eClayville namuhla ngezithuba zasekuseni. Lolu hlelo kweluyingxenye yemizamo yokuqeda ukusilela emuva kokwabiwa kwezindlu kanjalo nokwenza ngcono isimo senhlalo kuzakhamizi. Imiphakathi ke eminye kakhulukazi leyo ehlala eMjondolo yenxuswa ke ukuba ibe nesineke njengoba ke ezinye izinhlelo ezinjengalolu lwanamuhla ziqhubeka ezingxenyeni ezihlukene zesifundazwe. Ukuqhubisana noxinzelelo kugqithiso lwenkonzo isebe lokuzinziswa koluntu eGauteng ligqithise ngezindlu kubahlali eKuruleni ukukhawulelana nabo badinga iindawo zokuhlala ngexabiso elifikelelekayo nokuba bafezekise iminqweno yabo yokuba bahlale kwiindawo ezikwimo encomekayo. Today we were handing over 140 to beneficiaries who have applied. Some applied between 1996 and 1999 and then others after. We get referrals from social development. We also use the council process, which is a council approval that tells us which informal settlements in the surrounding area we've got to allocate from. This all in an effort to restore people's dignity, secure tenure by providing them a permanent home that they own. And really it's just to also deal with the spatial challenges that we have. Post-apartheid, we've got overcrowded informal settlements, overcrowded townships. This is just to de-densify, to accommodate those from informal settlements with a view and an ultimate end to completely eradicate informal settlements. Kwizikhalazo zabo baziva bebekelwe bucala ingakumbi kwiindawo zogobityholo eliphulo lichazwe njengelinye kwiinzame zokufikelela kuye wonke ubani odinga indawo yokuhlala. For all your cries who are listening, yes. For all the money that you pay, yes. This is delivery. Your people are benefiting. The people of Mandela Gofa, the people of Clayville, 2-in-1s, it's just beneficiaries across, and this is evidence that we will address even the 1996 housing backlogs. Yes. Yeah. Mara importantly for abantu baselokishini who are coming, the backyard dwellers as well, they will benefit because the major outcry is that abantu baselokishini abekho ababenefiti and so forth. So the backyard dwellers as well, they will be benefiting out of this mega project. Abahlali bakhuthazwe ukuba babe nomonde nemvisiswano kuquka nokuba baqhubeke bekhumbula ukukhathalela iziseko zikarhulumente. Kwiindaba zeSoweto TV, ndinguNomzabalazo Mduka eKuruleni.